Omo, I come across this video, eh? The video shock me, like, e shocktalize me, because I don't really understand what is going on here. Like, ha! Wetin be the cause? Abi because she too keep the hair tey? Like, how many months you fit say she keep the hair? E reach 1 year or 2 years? Wey make wey month come just full the scalp like this. See person hair. How this person take dey sleep? God. How this person take dey see? See the way they dey remove month comot for person head. How this person fit take dey sleep? I no really understand. I see this video. I say no, no be only me go see this one. Make I come carry am, make I come share am with una. Make una maybe e get how her scalp take dey, or maybe e get wetin cause am wey make the thing be like this. I no really know. Abi because I no just know, abeg, if you know the reason why this woman hair be like this, because maybe the hair maybe never even too tey o, and e go just still be like this. I no know. If you know the cause, abeg drop am for the comment section, because I no really understand how person go carry all this kind thing for head, the person go still dey okay. Like, ha, I no know. Abeg drop am, drop the comment for there if you know the cause of this thing. Wait, the reason why this woman head mud just mud like this. See person scalp, God. I no fit talk, abeg. Una like this video, una share am. Una drop una comment wetin una think about this hair. Eh? See person scalp, see person head. Eh? Na wow, God.